Hei le, vekpi in ah dingto phot dih ni le mipite, tu in ah ei lam panin ah maw taw, etna thalakna bekbek tawh hi nawn lo ding in ah, tu in ah i notebook te i kuih hun ding tung ta hi. Na kei a te na ken o, ballpen le laidal na kiging in na kici ciat dih vo. Photphot ah maw, ballpen le laidal kisam hi teh na kici photphot dih vo. Nung nipi bel kombai humsel in hong gum kha zenzen hi kei le maw. Khai le guai, tuni in ah i ngaklah mahmah maw taw, Pasian kammal hong pulak ding i siapa pen Australia pan hong pai hi dektak napi in Tulsa a om hi zaw hi. China pan la hong pai hi lo a, USA, Tulsa, Oklahoma State sungah ZBCM Associate Pastor hi. Khutbetna pia phot dih ni masa in ah. Hei le guai, tua i muakna ding in ah maw taw, i khut nih lam in ah Shalom sagih vei awng ding hi hang. Tua khit tak ciang siapa hong kahto hen la, aman hun a ban a pia hi ni. Khat, nih, thum. Shalom, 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 Shalom. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. A le i vekpi in tu kik ni. Lungdam ei nguai, i hunte kicing khin tawh kibangin ahi zongin ah, tuni in ah ko zong nai 4 in ah hun nei in ah, a inntekte zong tu hithiat lai lel ahih manin ah tuzah tan lungkham bawl lo hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i hun sau khin a bat hangin ah, khat veivei a diakin ah hih December kha pen hun sau thei ding hi ci-in ah, na na kinging un cih Topa min tawh hong pulak nuam ing. In a masa in ah hih i nekkhawm khuh nawn lo in ah hong koih ung in ah, hih kei lampang panin ah ka vei lam a pen tua tawh a kisut li lei beh leng cih ngaihsutna om in ah, Jesu suah kuan ahih manin ken pia nuam ing i cih zenzen a, siamangte in ngah kei uh ci e, dangte in khutbetna tawh lungdam ko ni ei. Siamangte in kuan in ah hih a kisut in ah nei ding a ngah, hih a lai-a a khat zaw pen a reserve in ah nei ni cih a thakin ah pulak ing ei. In, i bulletin sungah i muhsa bangin ah Luka lian 2 a neu 16 panin ah Lai Siangtho simna kipan pah ni. Luka lian 2 a neu 16. Amaute nawhpai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan a nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua banga naungek a muh ciangun vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh a lungsimah hih thute ciamteh in a ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciah kik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. I simkhiat Topa kammal, Topa minthanna in ngiat ta hen. Hai le nguai, kong ot bang nung in ah i ot zel ahi, tha la khawm ni. I pawlpi sungah kong cihte bang ci ta? Ei, Jesu lian bel ta hen. I mimal sungah kong cihte Jesu lian bel ta hen ci dawng ziahziah ni. I mimal nuntakna ah, i pawlpi sungah, i minam sungah, i minam sungah, i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i innkuan sungah, i innkuan sungah. Khut beng ziahziah ni, halleluiah. Van a sang belna ah kong cih ciangin ah bang ci e? Awng ziahziah ni maw. In ah ama pahtak ahi zongin, ama a deih mite tung ahi zongin ah eima i theih dan in ah ci ni la. Khat, nih, thum. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Van a sang belna ah, leitung a deih mite tungah. Nang le na innkuan sungah, tuni hong kikhawm mite tungah, tuni na tungah. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, Topa muak khawm ni. Halleluiah. Tuni in ah Joseph le Mary thu pulak khawm leng ut hang. A beisa kum 2017, tu in ah kha 11 a paita pen gahkhiat kum ci-in ah gahkhiatna lam tawh kipulak hi hang. Gahkhiat kum ahih manin i nuntakna sungah, i pawlpi sungah, i vaihawmna sungah na nuntakna ah na gahkhiatna bangtan ciang nang tung na hiam cih tuni-in nang le nang na kisit inla, kei pen ka gahkhiatna hih ciang tung ing, kei pen ka gahkhiatna ah hih ciang tung ing, Topa nasepna hih ciang tung ing, panmun ka sepna hih ciangin thasan ing, makai ka sepna hih ciangin ah thasan ing, sia ka sepna hih ciangin ah thasan ing, Sunday school ka sepna hih ciangin ah thasan ing ci-in ah nang le nang na gahkhiatna nang le nang na kisit inla, na innkuan zing vaihawmna, na innkuan sung nuntakna Topa'n na gahkhiatna a mutel dingin Topa'n thupha pia ta hen. I Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah hih Luka lian 2 a neu 16 panin ah i simsuk tak ciangin ah, a masa in ah tuucingte thu i mu a, tuucingte khit tak ciangin ah Mary le Joseph i thu mu hi hang. Mary le Joseph pen hong kingai uh hi. Judahte ngeina khatah bang thu om hiam cih leh, mi a kingaite, zuthawl a kipiasate pen kum khat khit tak ciangin ah a lung uh a kim leh kikhen khuan bek om hi ci. Ahi ta zongin ah Mary in ah Pasian Kha Siangtho in ngaisakin nau na pai hi cih, nau na pai ding hi cih thu hong zak takteh Mary nuntakna sungah lungkham piakham. Tu laitak bang hi leh Mary pen nau a pai kiukiu laitak ahi ve. Ngil bang zawt nop piana om maw? Nau pai kiukiu, mite in a pulakna bang, Joseph pen lettamah pa hi lel hi. Tua ahih manin amau pen zuthawl kipia ahih manin, amau ngeina zuthawl kipia khin hi napi-in, amaute pen naupai hi miau ahih tak ciangin ah, tuni-in Mary i lungsim puak ziang tuni-in ah tawm pulak leng lunggulh ing. Mary pen naupai ahih manin ah hih a naupai pen minsiatna khempeuh a tangin nu na hi. Ei bang hi lehang hiah a mite Bethlehem a khuate ahi zongin ah, Nazareth khua a ompih mite ahi zongin ah, a Facebook ah khat in hong at ta. Mary pen biakinn hawngah a lalam nu hi-in, kamtuam pau hawng tawh zong a pau daidai nu hi napi-in naupai ta ei ci-a khat in Facebook ah atkhia. Tuate khat in ah phone set lian, hello, kreng, kreng, kreng ci. Buai cih takah mi buai. Ka thuzak na za hia, numang, ka thuzak na za hia? Mary naupai ci ve aw. Hi ta hi. Phone khat hong ing leleu, hong ing leleu tak ciangah, phone ing kinam cia kuruk, kuruk, kuruk ci-in ah ngai leleu. Ka lai, tulai, na dam hia ci phot zawzen, thu thei nuam lua. Na dam hia, ka thuzak na za hia? Mary ngai ci ve aw. Ngai mah lo maw? Biakinn sung hong kikawkawi hi ven. Khatvei bang maw? Ka muh tangah kizut hathat hi ven ci. Buai cih takah buai. Mary buai lo. Ahi hang Mary a mipihte buai cih takah buai. Topa Jesu in ngaisak kenteh. Kha Siangtho in ngaisak kenteh. Pasian in ngaisak kenteh. Omkhawm lo a hih thu piang thei lo ding hi ci-in amaute buai cih takah buai. Mary, ei mite Malaysia pai khat. A zi in naupai cih za hi ci. A zakteh amah zong a lungnuam lo-in ah phone hopih lianin ah phone a hopih takteh, naupai ci-in ah hong za ing. Kua tawh na hiam ci-in sit hi ci. Tua leh a zi pen a kam cidam mawh lo bilbel in ah, ka ummawh danin Nu Niang hi leh kilawmsa pong a kua Nu Niang hiam thei lo maw. Nu Niang pen a kam cidam pian ahih tak ciangah, hello, ka lai lawmlawm. Ka mang in ah, zan in ah, Mali pan nang hong ciah den in ah, ka lupmun tungah nang hong lum den na hih manin, kei tawh nang omkhawm den ka hih manin ah, nau a pai hi, a pai hi ing. Hih i neih nau pen nangmah tawh i ta hi, ci hi. Tua hi leh a lawmnu, a lawmpa zong lungkim pia, lungkim kihehnem zo in ah, a zing ciang biakinn ah pai in ah, Pasian in thupha hong piak nop ciangin ei om kul lo in ah ta kinei thei lel hi, ci-in pa. Halleluiah ci hi ci. Tunin mihing taksa lampang pan i ngaihsut tak ciangin ah, Mary nau neih pen a piang thei lo thu hi. Mary pen Pasian suah nangin a hang a thu a kiteelna pen Luka lian 1 neu 38na ah Mary pen a kiniamkhiat numei hi. A kiniamkhiat numei. I et tak ciangin ah nang na ngai hi ci vantungmi in a pulak takteh a kiniamkhiatna kei na nasemnu ka hi hi. Kiniamkhiat. A nihna ah Mary pen a lungdam thei numei hi ci. Halleluiah. Tunin na lung a dam thei hiam? Hih biakbuk na tun na lung a dam thei hiam? Hih biakinn sungah na om theih na lung a dam thei hiam? Na innkuan sungah na omna na lung a dam thei hiam? Mary pen mi lungdam thei ahih manin Jesu suah nangin kiteel hi. Halleluiah. Tunin nang Jesu suah nangin nang zong Topa in hong teel hi. Na kiniamkhiat a, a lungdam thei mi na hih leh Topa in nang hong teel nuam hi. A lungdam thei mi pen Luka lian 1 a neu 46na sungah i et tak ciangin ah, tua ciangin Mary in ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam hi ci. Halleluiah. Pasian hangin lungdam ing. Ei pawl pen khatvei ciangin ah lungdam thei lo hi hang. Tunin na lung a dam thei hiam? A thumna ah Mary pen pumpi siangthona a nei numei ahi hi. Luka lian 1 neu 34na sungah hih bangin ah na na pulak hi. Mary in vantungmi kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm ngei nai lo, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam, a ci hi. Kei pasal tawh a omkhawm nai lo, hih thu koici bang piang thei ding hiam? Mary ngaihsun ta. A vakna ah a lai Mary naupai hi ta. Lungkham piakham, lungkham piakham, mite zahkona, amah Jesu a sang zo lo, hih thu a pom zo lo mite zahkona za-in haksapi in a om kawmkal sungah Mary pen kiniamkhiatin lungdamna nei thei-in, pumpi siangthona numei ahih lam, pumpi a siangtho tawh a kem numei ahih lam. Tua ciangin ah amah pen a ki-ap, a ki-ap zo numei hi. Halleluiah. A ki-ap zo numei hi. Tua khit takteh amah pen Pasian thu a ki-ap zo numei, Luka lian 1 neu 38, 37 sungah mu hi hang. Pasian thu a lungngai mi, Pasian thu lungngai tawntung. Hih den in ah i Lai Siangtho i simna sungah amah in hih thute a lungngaingai hi ci ngiat. Pasian thu lungngai ngiat in ah Mary tu manin Pasian in a suah nangin, a tapa a suah nangin a teel hi. Ahi zong taksa lampang panin ah i et tak ciangin ah taksa lamah ahi reh, ahi reh bang ciang ei. Mary pen Pasian in ah amah Jesu a suah nangin a teel takteh, ute naute, tuni-in ah hih lai ka thangah amah pen mite in ah piang thei lo ding hi ci-in ah ngaihsunin, omkhawm nai lopi a ci-in ah a ngaihsut laitakin Mary sungah Jesu nungta khin hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin Topa in vision hong piak teh, Topa in lam hong lah teh, Topa hopihna na zak a, Topa deih banga na kalsuan takteh, mite in hong muhpih loin, mite in hong ukpih loin, mite in hong zahko in om hang, na sungah Jesu nungta ta hen. Mary naupai i cih pen a sungah Jesu a nungta ahi hi. Tua mah a sungah Jesu nungta khin ahih manin hong suakkhia thei ahi hi. Tunin Topa hopihna lamlahna na sungah hong nungta ta hen. Topa ompihna ka sungah om ta hen ci-in na omna beng kheuhkheuh sin vua leng uai. Halleluiah. Topa i hong ompihna, Topa lamlahna, Topa hong hopihna bek mah i nuntakna sungah a nuam pen ahi hi. I drama lahte den in ah en leng khitui luang lo om lo hi hang. I drama in ah tuni in ah Jesu itna hong pulak mah bangin, tuni in ah nang mang bangin ah na ngaihsutna, na vision sangpi, na tupna, na sangpi, na geelna sangpi tak a om tampi takte na geel laitakin, mite in hong uppih loh hang, mite in hong muhpih loh hang, mite in hong seppih zawh loh hangin, Jesu na sungah a nuntak ahih leh a sem ing pa nungta ahih manin a semkhia zo ing pa, a semkhia zo ing nu na hi ta hi. Halleluiah. Tu Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua pan Mary pen ama sungah a suahna pen, Jesu naupa in Jesu Mary sungah a nuntakna pen kiniamkhiat, lungdam thei, pumpi siangthona nei, ki-ap ngam, um ngam, a piang thei lo nate a pian theih loh laitakin a piangsak thei i Pasian ahi hi. Halleluiah. Vantungmi in Mary kiangah, Topa adingin a haksa lua om ahi hiam? A piang thei lo ding om lo hi. Tua ahih manin Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi. Halleluiah. A bawl nai loh bek om a, a bawl theih loh om lo hi. Topa minthang ta hen. Tunin na mailam na kalsuanna, na nuntakna ah, na innkuan sungah, na makaihna ah, tulaitakin lawhcing kisa lo, thanem kisa, mite in thusim hong kisa lo in ah, mite in man hiam ci-in nang na lung a kiat laitakin a piang nai lo bek hi ci ta in. Halleluiah. Jesu tawh na nuntak a, Jesu ompihna na ngah leh a piang thei lo om lo hi. Topa minthan nai ta hen. A nihna ah ka pulak nop pen Joseph i nuntakna. Joseph te i khankhiatna Galilee ngam i cih pen Israel ngam veve ah a zawng khua hi ci. Zawng phadiak. Lettamah sem. Ahih manin zawng phadiak hi ci. Ahi zongin Mate a lian 1 a neu 25na ah Joseph pen pumpi siangthona tawh a nungta Joseph hi ci. A pumpi Joseph mahmah pen a pumpi siangtho ngiat hi ci. A nihna ah amah pen Mate a lian 1 a neu 19, 25na sungah amah pen a thuman nuam mipa hi. Halleluiah. Topa thungetna sung i sim tak ciangin ah, tunin ka khamkhop uh an hong pia in. Khemna hong thuaksak kei inla, migilopa kiang panin hong honkhia in ci. Halleluiah. Tunin na nuntakna, kei nuntakna ah i Topan migilopa kiang pan hong honkhia ta hen. I nuntakna sungah tunin a thuman nuam mi, a thutang nuam mi Joseph pen Jesu suah nangin a kiteelse hi. Amah pen a zawngka pen tha in ah, Mate lian 13 a neu 55na sungah i et tak ciang amah pen zawng in ah, hih Joseph in ah, Jesu lo sanggam pen guk bang na nei in. A zawnna pen koi ciangah kitel hiam cih leh, Jesu hong suah khit tak ciangin ah, min-apna, siansuahna hong neih tak ciangin, Siampi Laibu a lian 12, Siampi Laibu a lian 12 a neu 8na sungah bang pulak hiam cih leh, siansuahna ah tuuno a keng zo lote in ah vakhu nih ahi kei leh kawl vakhu nih keng thei ci ahih manin. Tua ahih manin Joseph pen a zawn dan, a neih loh dan pen vakhu nih bek tawh Topa Jesu siansuahna, nau-apna nei ahih manin ah, hih nih a neih ahih manin tuu nei zo lo cihna ahih manin ah, mizawng daipam khat hi cih kimu thei hi. A lina ah amah pen Pasian a um ngam, a muang ngam ngiat. Mate lian 1 a neu 20na sungah sim ni. Mate lian 1 a neu 20na. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sungah om nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Joseph pen a thuman nuam mi lah hi. Pumpi siangthona a nei mi hi. A zawngka pen thapa zong hi, a zawng innkuan, a zawng ngam panin a khangkhia pa hi. Pasian um ngam ngiat i cih hangin, hih lai-ah zuthawl piak lohpihna, zuthawl piaksa piak khin hi bekin ah, nupa kitenna om loin Jesu Mary sungah suak keng nau pen nau kipai in ah om hi. Hih nau kipai in a om takte ama ngaihsutna ah, khatna ah ama ta hi lo hi ei nguai. Ei Zokam in ci lehang, a hoih lo suak ahih manin cih dan hi la. Hih Mangkam in ci lehang, adopted, muisa hi mawk ahi ve. Ahi zong Joseph in mi thuman nuam ahih manin, lungkham in ah a zi pen simmak sawm hi ci ngiat Lai Siangtho in, simmak sawm. Ka zi pen, hih pen kei tawh ka ta hi ngiat lo hi. Tua hi takte bangbang ahi zongin ah ci-in ah sim mak sawm a, lungkhamin mangbangin om laitakin Topa vantungmi in hopih a, Pasian aw nem za hi. Halleluiah. Tunin i lungkham laitak Joseph in ah hih Mary pen tenpingin zuthawl pia khin mah ve aw. Ahi zongin a tenping takte Kha Siangtho in ngaisak a cih ciangin aman zong buai-in ah lungsim kitamzanin hih ka zi pen tua bang hi ci-in ah mi kam zong tampi tak za khang hi. Ei tulsa bang hileh, ai, hia Joseph maw ka lai, ngamsi a bang hi ve, hong cing hi ve. Ngamsi cih ciangin ah a si danin a lan cih taka lang cihna hi. Mite in amau hoih lohna, amau nupa thu bek pulak ing hi zen ahi ve. Joseph maw, a zawn mahmah hang, a khut om maw. A khut om maw, a omdan maw, amah pen om hithiat in pau loin nungakte kiang om leh aktaw bang phun sesu. Joseph i hoih lohna mi tampi takin mu uh hi. Tunin mite in Pasian thupha, Pasian i suahna, Jesu suahna a kitel nangin mite in na background hong check in, na hoih lohna mu in, na kicin lohna mu in, na ginat lohna mu in, na siam lohna mu mah taleh i Pasian in i hih theihna mu i Pasian ahi. Halleluiah. Nang hih theihna tungah na a sem nuam, na hih theih zah sun tawh i Pasian in na a sem nuam, na sep theih zah ciang tawh a lungkim i Pasian a bia hi hang. Tua manin Jesu pen nang sungah hong suah nangin tuni-in Mary le Joseph bangin na zawn manin a suak lo hi lo a, na ginat loh man a suak lo hi lo a, tuni-in ah nang kongkhak hon loin Pasian ingin na kipiak loh manin a suak lo hi thei khang hi. Tua man i nuntakna sungah Pasian in Joseph le Mary pen a tapa suah nangin a teelna in a thuman mi hi. Pasian muang ngam, um ngam ngiat, nuntakpih ngam ngiat, mite i gensiatna, mindaisakna, zahkona khempeuh pua vinven in om ahih manin a sungah Topa in ompih a, nau hong nei in, hih nau hong neih takte Mary bang pen a behnu Elizabeth kiangah hong hawh hi. Elizabeth hih dah ei kamin a pau lehang, a pianthak khit takte, Jesu a sungah a neih khit takte gospel pai tawh kibang ahi hi. Halleluiah. Jesu nei khin ahih manin a lungdam lua, kipak lua, om thei nawn lo ahih manin a behnu kiangah Zechariah i zi Elizabeth kiangah hong pai a, Pasian mi tuak nih, naupai nih hong kimuh tak ciangin a sunga naute nangawn tangin na lamdang piang hi. Topa minthanna hi ta hen. Tunin Pasian mite i kimuhkhopna ah na lamdang piang ing hi. Halleluiah. Pasian mite nasep khopna ah, Pasian a um mite i nuntak khopna ah, Pasian a um mite i kipumkhatna sungah Pasian in na lamdang piangsak hi. Halleluiah. A sungah om naungek in thei hi. A sungah om naungek, tuiphumpa Johan le Jesu a pum sungah a om lai pen diangin ah a nu ngil tuanin lam hi ci. Halleluiah. Tunin i pianthak khit takte, ei bek piangthak hi nawn loin i lungdamna mite tungah teci a pangte hi hang. Jesu na sungah hong suah taktak a, Jesu na sungah hong om taktak a hih leh na lungdamna pen na innsung bekah kimu loin mite tungah a pulak nuamin, mite kiangah a gen nuam nang na diangkheng a, tu-in na lamdang a piang hi ta hi. Halleluiah. Ka thutawp nangin ah Mary le Joseph te in hih haksatnate hong neih takte nau hong nei uh a, nau hong neih takte Mary bang pen nau hong nei Bethlehem ah suak ci ni. Nu le pate in ah hih lai-ah a masa in ah Jesu hong suah takte nau apna ah a nu le a pa Joseph in ama ta hi lo hi, ahi hang Pasian in amah zang ahih manin aman picingsak a, nau ap in ah, nau ap khit takte Paisan pawi a om simin ah a nupa un biakpiakna pia hi ci. Halleluiah. Tunin na tate in hong zuih zawh loh hang, na tate in hong zuih paih loh hang, nu le pate, biakinn na tunna in Topa na lamdang sepna hong kipatna hi. Na tunna mun pen biakinn hi. Na thungetna mun pen biakinn hi, ute naute. Na inn mah zong ngen thei ni teh, na inn mah zong biakpiakna pia thei ni teh, ahi zongin a nu le pa Joseph le Mary in Jesu pen biakinn tun den hi. Topa minthanna hi ta hen. nu le pate, i tate biakinn i tun den hiam? I tate bek biakpiakna i piasak hiam? I tate bek piangthak lel le i ut hiam? Ei pianthak sawm lo, ei inn ah i ut teng sep sawm. I tate bek pianthaksak sawm i hiam i nuntakna sungah? Mary le Joseph in biakinn Jesu tutpih ngiat. Kum 12 a phak takteh Paisan pawi ah hong pai uh a, tua lai munah Jesu pen ni thum mang ci liang ahi ve. Biakinn sung nuamsa. Tunin i tate in biakinn sung nuamsa ta hen. I tate in biakinn sung a nuamsa in Topa in hong siamsak ta hen. Tunin na tate biakinn paisak nuam napi cin, nang biakinn na tun nop kei a, nang biakinn sung na lut nop kei leh, ute naute, na tate sang na lungsim a na zaw ing nu le pa nangmah hi ve ci aw. Na tate hoih loin thu mang loin om tak ciang, nang hi ve aw, a khasia khitui luang ing, na ta khitui luang lo hi. Tua ahih manin Joseph le Mary in a tate biakinn tun hi. Johan a lian 2na sungah i et tak ciangin ah, Jesu i ministry sepna Kana khua ah a nu kammal, Jesu, tun i lenggui, i lengtui teng, i lenggahzu teng bei khin hi lo maw ci ahih manin, a nu pen a tapa i ministry ah limtakin mapang hi cih kitel hi. Tua ahih manin Jesu i nuntakna sungah Bethlehem pekah suak hi nawn loin eite sungah hong suah takteh, i tate ministry ahi zongin, ei ministry ahi zongin, Pasian nasepna khat tete ah ma a pang tha a pia ingin Topan thu um mite thupha hong pia ta hen. Jesu pen a sanggamte nangawn in, awi, Jesu pen Marku a lian 3 a neu 21 ah en leu cin, Jesu in ah dawi hawlkhia in ah om takteh mite in mawhsak in, a mawhsak takteh a an ne man lo ahih tak cianga a innkuanpihte, a nute nangawn in, aw, amah pen out of his mind ci-in ah, amah pen a hai pian milmel hi ta hi. An nek in zong a phawk nawn lo, ahi milmel hi ci uh a. Ahi zongin ka pulak nop in, Jesu in tu haina kicite sangin ah a pa nasep tavuan takin, citakin zo a, a nu a pa in a tawntungin lungpatau in ah ompih den hi. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih manin Topa itna sungah Joseph in a tate, sorry, a tate pen Jesu lo sagih nei hi. Ahi zongin Jesu pen koici ciangah Mary bangin zui hiam cih leh, Johan a lian 19 a neu 26, 27 ah simto lehang, singlamteh phung dong zui in ah, tua takteh Jesu in John kiangah, nungzui Johan kiangah, ka nu na kem in, na tapa hua lai-ah om hi ci hi. Mite sanna thuakin, mite vuakna thuakin, a nu in en in ah Calvary mualah a nung pan zui in, tunin na tate ci neu themkhat a nat nangawn na khual ngaungau mah bangin Mary in a tapa khual hi. Ahi zongin a nungzui tenten in Pasian i deihna, Pasian i ngimna, Pasian i tang, amah i geelna a tangcin nangin a nu le pa in kam khat beek zong pau loin a tate liam mateng mu, hun nuam napi in a that nuamte mah bang phial in ah a nungah zui a panpih hi. Tunin nang le kei in i tate i panpih hiam? Ka sungah Jesu suak hi i cih ni a kipan, ka piangthak hi i cih takteh i tate koi ciang i tun hiam cih i kidot dingah deih ing. I vekpi in ah dingto ni. Praise and worship te hong kahto inla phatna la sa ni. Tuni-in ah Topa hoihna bek, Jesu hong suak ing, Jesu pen ken koici dawn sawm ka hiam? Ka lungsim a siangtho hiam? Ka gamtatna, ka luheknate a siangtho hiam? Ka sungah Jesu a suak takpi ing. Ka sungah Jesu hong lut nangin, ka sungah Jesu ka pai nangin, kei nuntakna ah, aw, a lungdam thei mi ka hiam? A khasia den nu ka hiam? A khasia den pa ka hiam? Topa a mawhsak den nu ka hiam? Topa a mawhsak den pa ka hiam? Makaite a mawhsak den nu ka hiam? Makaipa, makaite a mawhsak den nu pa ka hi hiam cih nuntaknate sungah lungngai kawmin ah thu ngen khawm leng lunggulh ing. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kumpi in ama vanga sip ka simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-a lau ding ka nei nawn lo, a huanga muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta, amen. Ama nate ka sem thei lo, a paina ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, ama bang mi a hong bawl ta. Amen. Khrist hoihna, Khrist hoihna. Hallelujah, naute. Topa in hong zang hen. Topa in ka sungah hong suak hen. Topa ama lungsim khentat nuam ing. A sungah, kei sungah Jesu hong suak hen. A ci i om leh ama ah hong pai in thu ngen ding hi hang. Ama ah hong pai in thu ngen ding hi hang. Ka nuntakna Topa ading ki-ap nuam ing. Topa adingin nungta nuam ing na cih leh ama ah hong pai la, Topa kiangah thu ngen ni. Topa hong siangthosak in ci-in, sianthona lam a lunggulh i om leh zong hong pai un. Topa in hong siangthosak hi. Ka tate pattahna ah pattah siam lo hi in, Topa hong pattah hi. Topa hong gualzawhpih in a ci, pattah siamna a gen nuam nu le pate ama ah hong pai in, Topa kiangah thu ngen ni. I Topa in pattah siamna hong pia nuam hi. I Topa in siangtho takin hong nungtasak nuam hi. I Topa in lam hong lak nuam hi. I Topa in nang gualzo in lawhcingin nang hong kalsuanpih nuam hi. Oh, amah nasem in Topa in hong deih hi. Amah adingin tuni-in na siangtho nuam hiam? Oh, i Topa adingin tuni-in ah nang kinat lohna hi loin, na hih zawhna tawh ama na na sem nuam hiam? Tuni-in ah ama ah hong pai in. Oh, na khensatna tungah thupha hong piang i Topa hi aw. Oh, i Topa in nang thupha hong pia nuam hi. I Topa in gualzawhna hong pia nuam hi. I Topa in lawhcinna nang tungah hong pia nuam hi. Topa in nang hong zang nuam ahi aw. Oh, Topa in nang hong zang nuam ahi aw. Oh, nang sungah Jesu hong suak nuam ahi aw. Oh, Topa in nang sungah na sem nuam ahi aw. Oh, nang hangin mi tampi tak gupna sak nuam hi. Tuni-in nang gupna in nang hong teel nuam hi. Halleluiah. Oh, tuni-in ah ka nuntakna Topa in hong bawlpha hen a ci leh Topa, halleluiah. Oh, halleluiah. A huanga muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a, Khrist hoihna kei a hi ta. Praise the Lord. Khrist hoihna kei a hi ta. A siangthona kei a Oh, tuni-in ah Topa na siangthona ahi takpi hiam? Tuni-in na siangthona Topa ahi takpi hiam? Ute naute, tuni-in ah lukai ni. Oh, Jesu nasepnate thupi hi na ci hi. Tuni Jesu hong lut nangin, Jesu hong pai nangin a kiniamkhiat mi na hi hiam? Tuni nang le nang kidong. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Hallelujah, te naute, tuni-in ah a mai-ah hong pai teng khuk ding unla, sia tengin ah thupha hong pia in. Upate zong tuni-in hong pai thei uh leh hong pai unla. Tuni-in ah i mai-ahte Topa in a zat nak leh Topa minthanna kilang ding hi. Hallelujah, te naute, i vekpi in mipite in Topa mai-ah siangthona ngenin, hih i mai-ah kiap i tate ading thu ngetsakin, aw Topa tungah tuni-in Topa hoihna pulak khawm ing hi hang. Tuni-in ah hih a mai-ah hong kiapte Topa hoihna tawh, aw upate, siate in ah khut nga-in thu ngetsak ing hi. Amaute Topa in zang nuam hi. Amaute tungah Jesu tuangin ama vangliatna musak nuam hi. Ama gualzawhna musak nuam hi. Aw tuni-in ah Topa hoihna mu in, aw upate, siate in ah amaute tungah khut nga unla, aw tuni-in ah Topa gualzawh piakna tuni-in ah mu khawm ing hi hang. Tuni-in ah amaute Kha Siangtho na semin amaute tungah Topa itna hong kilat nangin ah thupha pia ing hi. Halleluiah. Aw Topa, halleluiah, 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 Topa. Aw Kha Siangtho Topa, tuni-in na mainuai-a hong dingte, aw na mainuai-a khuk dingte Jesu min tawh thupha pia ta hen. Aw Jesu, nangma Kha Siangtho na sem ta in. Aw Jesu, nangma hotkhiatna tuam ta in. Aw Jesu, nangma vangliatna tuamin Topa, amaute sungah Jesu tuangsakin Topa. Aw Kha Siangtho na semin Topa, halleluiah. Halleluiah. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna hong neihsak ta. Na vangliatnate hong musak in Topa. Amaute kiapna tungah Topa Kha Siangtho in panpih in Topa. Aw tate tungah siamna pia in Topa. Tate ap theihna, tate tungah gualzawhna pia in Topa. Na hoihna na vangliatnate tawh tuam in Topa. Aw na gualzawhnate tawh tuam in Topa. Amaute tungah nangma Kha Siangtho na sepna hong tung ta hen. Amaute Kha Siangtho Topa lawng in, amaute kiapna hangin, aw Zomite sungah khanlawhna pianna hi ta hen Topa. Aw Jesu Topa, halleluiah. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Topa Pasian, tuni-in ah Topa, ka hihna bangkim nangmah kong pahtawinate uh Topa, nangma minthanna hi ngiat ta hen. Topa, tuni-in ka lungsim hong sukha in ka khituite uh Topa nangman na khol inla, aw mailam nangma na ka sepna uh ah tua kipanin Topa ka thahatna uh suak ngiat ta hen. Tuni-in nangma mainuai-ah tate pattah siamna ahi zongin, nangma zateng a kiapna ahi zongin, aw nangma sungah sianthona lunggulh a kiapte ahi zongin, Topa, tuni a kipanin nangman a thakin ah thupha tawh a ngetnate hong piaksak ta in. Aw ka zakna uh Topa thupha hong pia inla, tuni-in ka muh uh drama-te hangin ka nuntakna uh a thaka ka kalsuan theihna uh hi ta hen. I zak kammal om mah bangin i Pa Pasian in thupha hong pia henla, ama maipha hong tan ta hen. Na kalsuanna, na nasepna, kal khat sung na vaksuk na vaktohna ah, na sangkahna ah Topa in lawhcinna, daupaina, nopsakna thupha hong pia ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna lamlahna in tuni a hong kikhawm mimal note khempeuh tungah tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Hong kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah.